Ikhlas lagi. Alhamdulillah. Yo, so syari buat je. Buat itu. Ada buat syari. Ya. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah. Sama-sama kita banyak syukur kepada Allah Subhanahu wa Taala, yang mana pada tengah hari ni dapat sama-sama dan saya berdua dengan Baba Nawawi kita dalam ruangan Al-Huda Channel. Maka marilah sama-sama kita banyak terima kasih dan ucap syukur kepada Allah Subhanahu wa Taala yang Allah Taala masih lagi sayang kepada kita. Allah Taala bagi peluang lagi kepada kita pada hujung hayat kita ni, dapat sama-sama kita boleh banyak dah ibadat kita kepada Allah Subhanahu wa Taala, dan pula sama-sama kita banyak khidmat untuk tolong agama Allah Subhanahu wa Taala. Maka alhamdulillah, pada petang yang berkat dan pula petang yang mulia ini, saya berdua dengan Baba Nawawi kita akan mari wak majlis tazkirah ataupun majlis muzakarah sebagai peringatan kepada diri saya sendiri dan kepada ahli sidang penonton yang duk ติดตาม dan tengok TV hok ataupun live สด hok Al-Huda Channel kita, yang mana telah maklum bagi kita bahawasanya Al-Huda Channel ni dasar kita tumbuh dan dasar kita mengadakan Al-Huda Channel untuk nak sebarkan agama Allah, untuk nak dakwah dan juga sebagai petunjuk. Dan nak wi kita saat itu khabar. Kerana pada hari ni kita tengok dalam masyarakat kita, tengok suasana kejadian-kejadian yang berlaku di atas muka bumi pada hari ni ni, bapak. Kita boleh dah sama-sama kita menyedarkan diri kita. Kerana kita tengok bukti-bukti dan pula dalil-dalil yang tumbuh, yang duk berlaku di hari ni ni, masya Allah. Dan betul lah dengan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita tengok hadis-hadis Nabi yang Nabi royak tentang alamat-alamat kiamat. Kemudian hari ni Allah Taala wi kita tengok dah. Alamat-alamat kecil tu banyak dah yang kita tengok pada hari ni, benda-benda pelik yang kita tak pernah tengok, maka hari ni kita boleh tengok. Maka dengan sebab tu lah kita tengok hari ni ni kita duk dalam, seolah kata kalau tengok dunia ni gak tua dah dunia ni. Dah tua dah dunia ni. Kemudian ada pelbagai-bagai cubaan yang Allah Taala uji, Allah Taala nak cuba kita. Kerana manusia ni, kita naik peringkat manusia ataupun kita nak angkat darajat kita ni tak lain tak bukan ialah ujian daripada Allah Subhanahu wa Taala. Kalau hidup pe kita sene line, tak ada serabut, tak ada duk ada apa ujian, Ha, hok tu kito takut jugo, kito bimbe. Takut pemberi ataupun Allah Taala bagi kito atah rupo istidraj. Beri di kito, wi sedak, wi mewoh, wi kayo, wi apo kito. Tapi satu hari Allah Taala nok tarik kito. Hok ni kito takut istidraj. Adapun kalu Allah Taala beri rupo ujie pado kito, Allah Taala nok cek, Allah Taala nok test kito, Allah Taala nok cubo ime kito, setaro mano ko soba kito, setaro mano ko kito sakni tu buleh kaba diri kito, supayo Allah Taala nok meningkatke ime kito melalui ujie-ujie itu tadi. Jadi alhamdulillah, bapak yang dikasihi sekalian, sida penonton yang duk tengok live show ni. Dan sebelum daripado kito nok panje lagi dale majlis kito, dan sapo dio hok duk buko doh, hok duk tengok doh tu, hok duk ติดตาม dan live show Al-Huda ni, bulehlah kito pakat share. Kerano share ni adolah satu perkaro yang panggil kito dapat pahalo jugo. Kito share ni, kalu kito share bendo baik, dio akan dapat baik pado kito. Akan dapat pahalo pado kito. Kalu kito main Facebook di hari ni bapak, dale Facebook baik, dale sosial baik ni, dio terhenti di atah kito. Kito guno keno caro, alhamdulillah. Deh, kito guno keno caro, mako jadi kebajike pado kito. Dan sebaliknyo, kalu kito guno sakni, semato-mato kito nok suko, semato-mato kito nok rama, semato-mato kito main tidok ado, apo namo ni, tujue, mako akan sio-sio sajolah. Kito buko Facebook, kito buko Line, kito buko apo sajo hok sosial ni, kalu kito tengok bendo molek, bendo jadi manfaat, kito share. Ore tengok hok kito share sakni tu, demo dapat mikir, demo pakat buleh amal denge perkaro yang kito share, mako kito akan dapat pahalo jugo. Demikian itulah, apabilo ado Al-Huda Channel naik dale muko web, apo ni, Facebook kito, kito share. Share tak ado rugi po, teke share, share. Ore lain share sore, duo gi tigo, tigo jadi empat, empat jadi 10, 10 jadi 100, 100 jadi 1000. Apabilo denge share kito sakni itulah ore buleh denga pulok, ore buleh mengaji pulok denge sebab kito share, ha, mako kito akan dapat pahalo tu, panggil pahalo jariah denge tak ado payoh pun, share sajo. Sebab hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi kato, "Ad-dallu alal khair kafa'ilih." Deh, kito tunjuk bendo kepado ore buat baik ni, mako apo sajo yang dio buat baik denge sebab kito, denge sebab kito share, kito share dale Al-Huda, sore tengok, tengok, denga, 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 buleh mikir, dapat muhasabah diri dio, dapat buleh beramal denge apo sajo hok babo-babo kito mari duk nahari-nahari ni. Deh, tiap-tiap hari je pukul 2, Al-Huda ado terseba, ado buat live show untuk majlis muzakarah kepado kito. Kito share, ore denga, ore buleh peruboh diri denge sebab hok kito duk share-share ni, mako kito buleh pahalo supo jugo denge babo tu duk mengaja. Babo tu duk mengaja hari ni. Deh, mengaja apo? Ore buleh amal denge tu. Ha, mako kito hok share ni pun kito buleh amal jugo. Bendo tak ado payoh. Ha, sebab itulah sayo nok seru kepado sedaro-sedari kito yang duk ko rumoh, hok duk buko โทรศัพท์ dale live show Al-Huda kito ni, marilah samo-samo kito share semuo, share. Kito buko, kito share demi sore ke sore supayo kito nok wi Al-Huda kito terseba seluruh, wi puak kito pakat manfaat denge Al-Huda, insya-Allah. Ibu bapak yang dikasihi sekalian, sayo pun pado hari ni sebenarnyo deh, mari tu untuk nok cukup deh, cukup bernamij hok kito duk letok hari ye, deh, hari Sabtu ore ning, hari Ahad ore ning, hari Selaso ore ning, Rabu hari ning, deh, Khamis ore ning, sayo ni hari Jumaat. Deh, ambik maso Jumaat, selepah pado Jumaat je pukul 2, insya-Allah sekali denge Babo Nawawi kito. Deh, untuk mari samo-samo kito berkongsi bersamo dan kito buleh muzakarah bersamo tentang agamo, insya-Allah. Jadi sebelum daripado kito nok panjekan lagi, sayo ingin jugo untuk buat kesimpule. Dan semenjak daripado tumbuh Al-Huda, dan lebih kure seminggu, 2 minggu, dan hok kito duk mula doh ning, banyok deh sedaro-sedari kito hok duk wi sokonge supayo nok hidupkan Al-Huda kito. Lalu tu pado hari ning, deh, sementaro kito duk denga ceramoh, kito duk denga ceramoh agamo kok rumoh, hari ning tak payoh ibu bapak. Hari ni tak payoh ibu bapok. Kito nok wak kebajike Allah mudoh. Kalu jame dulu ore nok wak pulo, kito keno naik kereto, keno gi tepak, gi wi duik, gi masuk peti kerok. Hari ni tak payoh. Duk le tange kito doh. Deh, duk le tange kito doh. Duik la ni kerajae baik, apo baik dio pisoh nok buak lagu mano, nok wi kito saat ni tu ado hubunge denge bank. Deh, nok masuk duik 500 kok pun keno gi di bank. Jadi duik hari ni Bapak Nawawi, duk le bank belako. Denge sebab tu lah tuo mudo hari ni keno panda โทรศัพท์. Sebab dio duik masuk nok ong tubik nok po le โทรศัพท์ semuo. Jadi hari ni cedek. Sapo dio ado โทรศัพท์, ado buko bele-bele tepak bank tu, hok ธนาคาร tu. Kalu kato กรุงศรี apo ni, กรุงไทย ke, กสิกร ke, apo ke, untuk cedek ni nanti nok ong sat lagi. Nanti sat lagi ni kito buleh denga Babo Nawawi kito akan mari nok bentang kepado kito hari ni, mari nok bekecek deh. Lagu mano kito ni nok wi kato kito mati esok di hari akhirat ni wi ado jugo apo ni tano ataupun bukti nok tunjuk kepado Allah Subhanahu Wa Taala kato hari akhirat esok ni, semaso aku duk mudo dulu, semaso aku hidup di atas dunio dulu ni, apo gatik kebajike yang ku buat, apo gatik yang jadi jariah, jadi kebaike kepado kito, supayo perkaro-perkaro ni akan jadi menyaksi kito kepado hari akhirat esok. Ha, hari ni kito buleh denga bapok. Deh, hari ni kito buleh mari denga lagu mano untuk deh kito nok selamatkan diri kito dan jugo apabilo kito mati esok, kito dapat ganjare pahalo yang besar daripado Allah Subhanahu Wa Taala. Baik, deh, sebelum daripado tu, sayo ingin sikit untuk nok wak kesimpulannyo. Jadi, alhamdulillah, deh, semenjak daripado kito tubuh Al-Huda kito hinggo sapa ke hari ni, banyok penyokong-penyokong kito yang duk sokong doh. Tapi walau bagaimanopun, banyok lagi kekurange-kekurange yang kito saat ni tu perlu kepado bantue-bantue daripado kaum ibu dan bapok kito di rumoh. Supayo apo tu? Supayo kito nok menghidupkan deh, apo ni, ไลฟ์สด Al-Huda kito ni berpanjange. Selamo mano deh, pihok babo-babo saat ni tu Allah Taala wi kesihate, Allah Taala wi kemudahe, insya-Allah Taala Al-Huda akan berpanjange insya-Allah. Kalu Allah Taala izin, insya-Allah kito akan berpanjange. Lalu tu lah, denge kito nok panjange bendo-bendo ning tu, kito perlu kepado alat, ya, supayo kito nok wi denge semaso. Hari ni ni yo cepak. Deh, teknologi saat ni tu cepak. Jadi kito nok wak wi jadi apo ni, wi deh denge teknologi, denge sosial kito, supayo kalu kito tak de di sini, mako tersebar dakwah kito le sosial pun tak de jugo. Lalu tu lah, rupo mano kito nok wi de denge perkaro-perkaro yang duk hari ni tu duk baru semuo, kito pun perlu alat-alat tu untuk kito nok masuk dale sosial saat ni supayo kito nok wi masuk nak cong. Ore buko โทรศัพท์ hari ni, nok wi denga ceramoh. Tokse kato buko โทรศัพท์, ado bendo-bendo tak molek, bendo apo tokse. Hari ni, anok mudo kito buko โทรศัพท์, nok wi napok babo tu ceramoh. Buko โทรศัพท์, napok babo ni ceramoh. Buko โทรศัพท์, ha, Babo Zu Channel. Buko โทรศัพท์, ha, Huda Channel. Buko โทรศัพท์, Babo Nawawi ไลฟ์สด. Buko โทรศัพท์ deh, Babo Ali Deng kito ไลฟ์สด. Jadi, kito buko โทรศัพท์, Babo Soh kito ceramoh. Nok wi napok kato โทรศัพท์ kito buko ado ceramoh. Lalu tu lah, deh, pihok kami saat ni tu ucap terimo kasih kepado penyokong-penyokong kito yang mano teloh beri doh, deh, lebih kure sumbange, deh, walaupun tak sempurno lagi tu, ado deh hok sapa mari doh di sini, iaitu, apo namo ni, โทรทัศน์. Deh, hari ni kito ado โทรทัศน์ 65 inci, bapok. โทรทัศน์ 65 inci ni ado dale studio kito ni, ado dale tepak ไลฟ์สด kito ni, โทรทัศน์ 65 inci, โทรทัศน์ saat ni untuk apo? โทรทัศน์ saat ni untuk ibu bapok kito hok duk kok rumoh. Untuk adik-adik pelajar kito kok sekoloh-sekoloh. Jadi, sikit lagi ni Al-Huda dio ado cadange untuk terimo ore mari mengaji di sini. Misale, hari ni kito kato, deh, Babo Soh ceramoh misale. Je pukul 2 Babo Soh ceramoh di Al-Huda Channel. Jadi, ibu bapok kito hok duk kawase-kawase ning beraso nok mari denga direct. Buke denge melalui tengok ไลฟ์สด, buleh kito mari di Al-Huda Channel, iaitu terletoknyo di rumoh bekah nayuk kito Taufik di kedai Nana Mini Mart. Dan di atas kedai Nana Minimart, dio ni adalah seore yang penyokong kito dan untuk mengadokan Al-Huda. Salah seore yang jiwo khidmat dan pulok hati untuk nok gerebeh untuk agamo Allah Subhanahu Wa Taala. Lalu tu Nana Minimart, iaitu bekah adik Nayuk Taufik kito ni lah yang dio beri tepak untuk kami-kami semuo saat ni tu buleh mari duk ceramoh di sini. Jadi, di sini kito mari di Nana Minimart ni, di sebeloh di atah tu dio ado bala tepak semaye, mako di situlah tepak dio wak studio dan cadange dale bala dio ni buleh 200-300 ore bapok, 200 ore insya-Allah, 100, 200 ore insya-Allah buleh. Kalu kito mari nok belajar, mari nok mengaji di sini, pah tu dio ado โทรทัศน์ 65 inci. Jadi kito duk di dale bilik, kito buleh tengok melalui โทรทัศน์ 65 inci saat ni tu. Oh, itu โทรทัศน์ ni yang disumbangi oleh kedai Eric Cespero kito. Roti pizza. Deh, roti pizza hok besar sekali dale dunio. Dio gi bertanding baru ni di Bangkok, kato besar sekali Abu Nawawi. Kato dio ni hari ni tak leh ore nok perak dio lagi ni. Roti pizza hok besar sekali. Sembik setengoh. Deh, sembik setengoh kito make sute tu, empat limo ore ni tak nok habih mano lah, besar sungguh. Dan hari ni, masya Allah, di kedai dio ni Allah Taala hata ore ni gi make ni, Allah, penuh semuo denge sebab dio sendiri tu hati boroh. Abe Eric Cespero kito ni, masya Allah, ore jiwo khidmat, ore jiwo untuk nok tulung agamo Allah Subhanahu Wa Taala, dan pulok dio denge hati boroh saning. Apobilo yo boroh ko ore, dalil nyato babo tengok. Yo boroh denge ore, tengok Allah Taala hata ore gi di kedai dio ni, masya Allah, keno nati คิว. Deh, kalu kato gi pagi tu kat pete buleh make. Nok kato ramai ore. Ha, di sinilah nok kato kito keno kaji tu. Rahsio dio, rahsio dio sebab gapo dio ore tu duk penuh-penuh semuo, kito keno kaji. Buke kedai so. Deh, kalu tengok kedai pizza ni gak buleh kato tiap-tiap tepak tu ado belako, tiap-tiap kawase. Tapi wak apo babo? Buleh ore duk penuh tepak dio. Itu rahsio penting. Jadi tu, kalu kito tengok mudoh-mudoh, dio ni hati jiwo khidmat. Dio ni ore hati baik. Deh, tulung ore semuo, anok yatim mari dio bui. Kalu kato anok yatim make free. Deh, sapo dio gi hok napok itu, dio bagi. Ore boroh. Lalu tulah Allah Taala boroh denge dio. Deh, dan dio pulok boroh denge kito Al-Huda. Beri โทรทัศน์ denge hargo 19,900. Deh, 65 inci. Ha, buleh kito mari nok tengok di sini insya-Allah. โทรทัศน์ 65 inci. Deh, kito mari tengok babo-babo kito ceramoh di Al-Huda Channel insya-Allah. Itu salah satu daripadonyo. Dan pulok kito dapat sumbange sore lagi daripado bos Yi kito. Ore mudo yang Allah Taala bui kejayae ke dio, deh, dale projek-projek banyok, deh, bos Yi kito ni Allah Taala bagi kemudahe ke dio dan dio ni pulok ore yang jiwo khidmat. Deh, di mano sajo ore nok buat kerjo untuk agamo, mako di situlah bos Yi kito adolah hok dio saham akan masuk dale tepak-tepak tadi tu. Jadi bos Yi kito, ha, pado hari ni, dio wi saham ataupun dio masuk kongsi nge kito dale Al-Huda Channel ni, iaitu dio beri sebuoh air. Sebab babo weh, deh, dale bilik atah kito ni, deh, katuk habih pak segi le studio ni kalu takdok air ni gak ai. Peluh jugok. Tadi takdok semangat jugok deh. Nok ceramoh, masalah-masalah ore tanyo pelek-pelek je, duk kriak-kriak denge asap panah tu yo. Tapi alhamdulillah, kito mari duk dale ni sejuk, tene, baso sedak hati, deh, baso sejuk tu salah satu daripadonyo denge sebab kito ado air. Air saat ni ialah bos Yi kito, ore yang beri sumbange kito pado kali ni. Dan pulok, kalu kato duk dale air doh babo weh. Mari duk silo seje duo je lengoh. Kalu babo ding tak ceramoh doh. Kalu babo ding mari duk silo kisi kerah pakai kelik. Deh. Jadi kito buleh duk kisi musing ni, kisi musing apo ni? Musing ni. Musing sedak, nok heret, nok apo ni, jadi supayo buke kato nok ceramoh agamo, nok mengajar ni duk sedak, buke. Tapi deh, kito duk wi sene supayo dek ado masalah apo, kito ceramoh seje duo je ni, kerano tuo-tuo belako doh ni. Deh, babo-babo tuo-tuo belako doh, mari menaro, babo soh mari di bapo, babo karing mari di Cakuah Maulana kito, mari di pado Telube nung, babo-babo lain lagi, Doktor Loh mari, babo Zu kito, babo di mari jauh. Naik kereto seje doh, mari sakit pingge. Duk sini keno silo pulok seje, deh lengoh. Jadi, Kak Yah Furniture kito Telube tu. Duk cabe pak telube di sejik tu, dan keda baru buko pulok di dekak, apo namo apo ni, dekak Terosak tu. Ado keda besar tu, banyok pitu, tinggi duo lapih tu, itu Kak Yah Furniture. Jadi Kak Yah Furniture ni bui kisi kito untuk kito duduk ni deh. Terimo kasih banyok-banyok, jazakumullah khairul jaza. Dan pulok baru-baru hari ni, babo kito. Hari ni ni, hok pisek pulok. Hari ni ni kito dapak sumbange untuk kito nok bejale dan kito nok wak ceramoh doh babo ni. Tak dapak tidok soro keno wi sedak, tak itu. Ore mari duk dale ni keno wi nyato soro, dan mari nok mengaji terotak ado doh, kisi tok guru nok duk ado doh, apo doh ni. Kalulah speaker tak sedak tu, yo tak jadi jugok. Jadi hari ni borisak หจก. Mukhtari, Belang kito bersamo denge Abe Lutfi kito ni, dio pakak denge หจก. MBA ni, dio beli เครื่องเสียง untuk ติดตั้ง dale studio kito ni sebanyok 28,200. Sang siak doh. Duit pun yo caro doh, nanti insya-Allah tak apo hari lagi akan mari เครื่องเสียง dale studio kito. Sapo dio sajo duk di mano tepak, dekak-dekak studio kito ni ataupun di mano sajo, je pukul 2 mari nok mengaji caro direct denge babo-babo kito di sini, buleh persilakan di studio Al-Huda kito di Nana Minimart Lalo kito ni, insya-Allah. Deh, jadi kito nok cadange. Dan pado hari ni bapok yang dikasihi sekalian. Deh, hok tu hok ado doh. Kemudie hari ni, hari ni banyok lagi ado yang kito perlu, supayo kito nok maju lagi Al-Huda kito di hari ni. Kawe adik-adik hok kito hok duk kerjo ni, pekerjo-pekerjo hok duk kerjo ni, dio mitok notebook. Sebabnyo kade-kade soale mari. Deh, kalu wak dale โทรศัพท์ apo yo tak ade. Demo hata โทรศัพท์ mari, mano nok ไลฟ์สด lagi, mano apo yo tak ade, yo kecik. Jadi keno guno notebook. Apobilo notebook ni yo buleh ambik taik soale, taik soale, hata mari kepado babo-babo kito duk sini buleh jawak soale. Mano perlu kepado notebook. Sapo dio ibu bapok hok duk ko rumoh, hok nok wi ado saham, deh, nok wi ado kongsi kito denge kito di sini, supayo nok wi ado jariah kito. Selamo mano Al-Huda ni hidup, mako selamo tulah pahalo duk mari sokmo kito. Pahalo buleh sokmo kito ibu bapok. Tak rugi sikit pun. Kito ong 100, ong 20, ong 50, ong 100, 200, 300, 1,000, 2,000 pun, asal kito ong mari sikit deh, caro sikit banyok, alhamdulillah. Jadi wi kito ado jugok saham kito ke bank akhirat kito ni denge Al-Huda. Nah, mano ibu bapok kito, deh buleh. Deh kito buko โทรศัพท์ sekali kito denga, deh kito wi istiqomah, tak apo pun. Hari misal hari ni kito kato kito denga ceramoh. Kito letok kato aku ni nok wi ado amale istiqomah. 20 kok sehari ke, 50 kok sehari ke. Samo-samo sambil le kito denga, buko โทรศัพท์, oh masuk 50 kok ke, 100 kok, wi ado amale istiqomah kito. Deh, alah tulah, hari ni kito perlu kepado notebook lagi. Deh, sapo dio nok sumbange notebook, deh, walaupun tak leh sute notebook pun, kito ong lah masuk บัญชี yang ado pado bawoh ni ni. Deh, บัญชี namo Wedrame tu, iaitu babo soh kito tu. Kade-kade ore kato sapo dio Wedrame ni. Deh, itu babo soh kito tu. Ha, babo soh kito. Dan dio, kerano Al-Huda kito ni, babo soh lah sebagai kito tok jadi ketuo Al-Huda kito, kerano dio ore awuso sikit, dan kito ambik babo soh jadi ketuo Al-Huda. Jadi namo บัญชี tu namo je babo soh, tapi semuo saat ni tu ialah pekerjo-pekerjo di sini lah yang duk uruh semuo dale, apo ni, semuo-semuo perkaro saat ni yang bersangkut paut denge Al-Huda Channel kito. Deh, jadi hari ni kito perlu kepado notebook. Dan notebook sapo dio nok wi sumbange ataupun kalu sapo dio kato nok beli beri sajo sebuoh deh, nge hargo 20,000 ke 30,000, buleh kito mari hubung denge Al-Huda. Al-Huda kato notebook hari ni sayo cong, sayo nok wi notebook sute ke Al-Huda supayo untuk nok teruhkan jale program kito hinggo seteruh. Buleh deh mari hubung denge Al-Huda, insya-Allah. Dan sapo yang nok wi caro sebute pun tak apo, ataupun nok beli sebute tak kuaso, kito pisoh usaho sekadar kito mampu masuk dale bank, insya-Allah. Itulah. Dan apo lagi sekironyo lepah pado ning, deh hok kito nok perlu lagi, kito akan isytihar. Dan pulo, deh buke sekadar kato alat sajo. Apo sajo kegiate-kegiate kito ni dale Al-Huda, kito perlu lagi kepado bantue. Ibu bapok, bulehlah semaso kito duk, baso dio doh, deh kito nok wi hidup, rancange kito wi panje ni, deh, kito keno ado modal dale บริหารจัดการ kito ni, Lalu tulah bapok, deh kito pakat-pakat on masuk. Dan insya-Allah, hok demo on masuk mari sakni tu akan jadi kebajike. Buke kato on masuk, masuk kocek masing-masing, dok, dok. Kerano kito kerjo denge jemaoh. Jadi semuo sakni nok wak keputuse apo, nok beli gapo dio dale sidang mesyuarat. Jadi duit kito sakni tu masuk dale sidang mesyuarat semuo, insya-Allah. Mako sayo deh tak panjangkan kalam lah. Jadi kerano ibu bapok kito duk tunggu tengok Babo Nawawi kito bersamo pado hari ni. Dan sebelum tu deh, sayo nok ingin jepuk Babo Nawawi kito sikit, bui kepado ibu bapok kito hari ni tentang apo sajo, ikut dio lah. Dio ado cadange untuk mari nok jupo denge ibu bapok kito pado hari ni, mako majlis dipersilakan. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Pertamo kali, samo-samo kito syukur kepado Allah Subhanahu wa Taala di atas segalo nikmat yang Tuhan bagi kepado kito yang sangat-sangat banyak. Mako pado pete yang mulio ini, sayo bersamo Imam Hakim, nah, mari muzakarah denge saudaro-saudari. Mako selepah daripado yo asa ni, hari Jemaat ni, sekadar mari royak, ore panggil apo ni? Kegiate, lepah tu, yo bagi duo bahagie lah kito kato deh. Bahagie pertamo ni, kito mari royak, apo ore panggil apo, kegiate hok berlaku dale Chong Al-Huda ni, gapo gatik berlaku perubahe, tamboh kure apo semuo gitu. Dan maso yang keduo tu, kito untuk jawab soale hok ditanyo dale komen. Deh, hok lepah-lepah mari doh. Hok paro babo Suh tok ado nok jawab, Babo Karim tok ado nok jawab, Maulana dan ore lain tok ado nok jawab, kito hipung mari jawab hari Jemaat. Yo, kalu gitu program hari Jemaat ni untuk mari nok ore panggil apo, nok mari update deh, Chong Al-Huda, serto kito mari jawab soale yang ditanyo oleh saudaro-saudari dale komen dale maso 6 hari hok lepah doh. Ha, tu dio. Dan hari ni pun jugo kito buko soale jugo, jikalau ado nok tanyo tu buleh tanyo dale komen tu ataupun telefon masuk deh pado hujung setar lagi. Nah, tu ore panggil apo? Denge caro ore panggil program hok asasi pado hari Jemaat lah kito kato. Mari buah-buah lah. Mako sakni ni sayo dengar daripado Imam Hakim yang duk cerito kepado kito, saudaro-saudari semuo, dah, tentang kegiate Chong Al-Huda. Mako di sini, kito royak sikit sebanyok tente ore panggil apo, punco usul asal sebab gapo nok tumbuh Chong Al-Huda ni, supayo wi masyarakat kito dapat tahu. Nah, tu dio. Kalu gitu denge caro pendek-pendeknyo saudaro semuo, jadi beberapo babo, nah, ataupun beberapo penceramo tepak kito di sini tigo wilayah ni, nah, tu dio usaho, nah, supayo nok menumbuhkan satu chong lah kito kato, satu qanat untuk nok sebar ilmu pengetahue. Nah, sebagaimano Babo Zu dah buko doh, nah, hok dio. Nah, jadi mako buko so lagi ni pun supayo nok tamboh wi banyok lagi. Nah, dan kito nge Babo Zu samo yo. Ore panggil chong hok tulo doh dio. Nah, tidok, buke kato ore lain sekali. Dan penceramo sini gi ceramo di pak Babo Zu, Babo Zu sendiri pun mari ceramo di kito di sini, tukar gi mari. Nah, tu dio denge di atas tujue yang satu sahajo, tak lain tak tidok ialah kito nok sebar ilmu ugamo kepado masyarakat. Mudah-mudahan sikit sebanyok yang paro babo buleh mari wi kepado kito, dan daripado ore ke ore tu, buleh jadi bekale, dan bagi ore tuo kito, ibu-ibu kito, bapok-bapok kito, dan buleh jadi bendo yang mengubahkan pemuda-pemudi kito, buleh jadi bendo yang membersihkan masyarakat kito daripado bendo yang tak baik. Nah, daripado maso ke maso tu, dan kito akan terekat, akan jadi baik masyarakat kito. Ini tujue yang asasi yang kito menumbuhkan Chong Al-Huda. Itu yang pertamo. Yang keduo pulo, bendo ni kito keno mengakulah, mengaku denge sepenuh-penuh mulut kato kito ni penuh denge kekurange. Kerano kito ni ore panggil tak ado siapo yang lebih. Yang kayo sapa ka milik harto ore panggil apo, ratuh ataupun ribu juto, tak ado ore lagu tu. Ha, tu dio. Bahkan, tapi hati tu azam nok buat. Ha, walaupun denge sekadar mengakok ko gi pun tak apo. Ha, dan raso kato kito ni keno tumbuh doh ช่อง ni ke, supayo nok sebar. Dan mako di hari ni pun alhamdulillah, contohnyo kito kelih Abu Zu, yo lepah daripado mengado menumbuh pado bule Ramadan tu, ตอบรับ tu baik daripado masyarakat kito. Bahkan, setengoh-setengoh tu duk senda, duk komen dari tu suruh ore panggil wi ado lek siang hari pun ado, lek male pun ado. Ha, jadi mako Abu Zu ni yo, ore panggil tok de, dan lek male lagi tengoh hari lagi nok panggil babo tu babo ni kade-kade tok de, kade-kade denge ore panggil apo, denge duit yang จำกัด untuk nok บริหาร tu kade-kade tok buleh wak banyok maso. Ha, ni mako ni lah sebab yo kito tumbuh tengoh hari. Nah, hari Abu Zu wak lek male kito tumbuh tengoh hari. Walaupun ko mengakok pun, insya-Allah kito mengakok bersamo saudaro semuo. Sebab tu lah di hari ni tu, nah, tu dio, kito terimo kasih lah kepado ore-ore yang duk bantu saat ni. Dan bantu saat ni tak ado buleh ke sesiapo sekali, buleh ke diri sendiri dan ibu bapok dio. Jikalau dio buat baik, dio hadiah pahalo kepado ibu dio, dio sedekoh jariah, hadiah kepado bapok dio, ataupun ore yang dio kasih, suami dio, anok dio, abe dio, kakok dio, ikutlah cek wa dio, mok dio, dio buleh hadiah apo ni. Dan sayo sangat-sangat mesra, beraso puah, beraso seronoknyo denge ore panggil Imam Hakim royak saat ni. Cubo kito perhati kelih tu, ore panggil apo, ore berlaine kijo, tapi ado hati yang apo ni, yang nok sokong, nok khidmat ugamo. Nah, ado samo ado ore berjua. Nah, seperti ore panggil Abe Eric kito, Safiro. Abe tu jua pizza dio tu, tapi dio nok bantu ugamo. Nah, nok bantu ugamo. Ha, tu dio. Mako dio ni ore panggil apo denge tak seko-seko lah. Kito tak kalu kelih gitu, buke dio ni. Nah, ha, tapi dio kelih. Lepah tu buke โทรทัศน์ hok ni dok ni, hok ช่อง 65 inci saat ni. Buke hok ni sajo dok. Belum ni dio khidmat banyok doh. Ore bangun mari pizza semaye hajat apo gitu ni penuh doh dio buat belum pado tu. Ha, tu dio. Kemudie pulo ore panggil apo bos Yi saat ni. Nah, ha, tu ore kerjo lain lah. Kerjo menakak apo, tapi tok lupo nok khidmat Isle jugo sekadar dio buleh bui. Nah, dan jugo mari akhir sekali ni kepado Belang. Nah, ha, tu dio, kalu gitu sangat seronok kito. Ning hok yang besar-besar ke. Dan sayo tak ado syok bahawoso di kalange saudaro-saudari yang duk kelih mari kito ni nok masuk minggu yang keduo doh ni, hok duk on mari ado. Nah, dio panggil cumo hari ni kito tak buleh nok cek lagi sebab apo? Banci duk di babo so kito. Kato duit tu banyok mano doh. Tapi walau bagaimanapun, kito berhajat kepado ore panggil sumbange lah. Sokonge dari saudaro-saudari semuo untuk kito marilah khidmat ore panggil ugamo bersamo. Nah, ha, tu dio. Mako itu tu terhenti kepado kebolehe ataupun hok Tuhe bui lah. Ore ado peringkat, yo khidmat ugamo denge peringkat dio. Ore yang ore panggil ado tenago kuat, ado kebolehe, dio khidmat Isle denge tenago dio dan kebolehe dio. Ore yang ado harto bendo, dio khidmat ugamo denge harto bendo dio. Ataupun Tok Ime Hakim, sayo sendiri, hok Tuhe bagi ilmu sikit sebanyok, kito khidmat ugamo denge ilmu kito. Kalu gitu, kito mari samo-samo khidmat ugamo sebagai balah budi baso hok Tuhe wi kepado kito. Ime, apabilo kecek ore panggil tente khidmat ugamo ni, sayo teringat satu, apo ni, satu bendo yang berlaku lah maso Nabi hari tu. Nah, di kalange paro sahabat yang mulio, iaitu ado seore sahabat namo Abdullah bin Jahsy. Abdullah bin Jahsy ni makruf lah di kalange ore panggil sahabat, dio termasuk dale ore yang cinto ke Tuhe. Sangat-sangat kasih ke Tuhe dan kepado Rasul. Mako berlakunyo dale peperange Uhud. Peperange Uhud ni tahun yang ketigo. Nah, lepah daripado Nabi hijrah daripado Mekoh gi duk Madinoh ni, tahun yang keduo berlaku pere Badar, lepah tu setahun, deh, ore panggil ore kafir Quraisy, yo Allah pado pere Badar ni, dio nok dende, nok mari balah dari peperange Uhud tu. Ha, tu dio. Mako berlaku dale peperange Uhud ni, nah, lepah daripado dio mari 3,000 lebih katonyo, nah, ado tentero kafir Quraisy musyrikin, adopun ore Isle kito ni ado 700 lebih kure gitu yo. Nah, bilangenyo. Ha, tu dio. Mako gi sapa di kawase Uhud, Bukit Uhud tu, esok nok berlaku peperange. Nah, mako male tu, supayo wak sedio serio lah. Jadi, nok wak lagu mano esok apo gitu ni, nok วางแผน kok mano ha nok pere esok tu. Mako paro sahabat tu dio panggil duk rehat-rehat, mako bucu nu ado empat limo ene ore puok dio. Dan bucu ni tujuh lape ore keliling gitulah. Mako duk kecek bua-bua, duk cari jale apo gitu ni. Mako ado satu kelompok yang Abdullah bin Jahsy ado. Duk dale golonge tu. Ha, tu dio. Mako ado Muaz bin Jabal, ado Sa'ad bin Muaz, dan ado ore lain lagi. Mako dale tujuh lape ore tu yo pakai panggil apo, sendo lah. Sendo syo mari, yo kato, molek ko dok jikalau kito ni pakat-pakat berdoa. Deh, supayo kito wak kiu. Deh, hok ni berdoa, ore lain amin. Ore lain berdoa, ore lain amin. Sapa ke habih keliling. Nah, sebab ore panggil buleh jadi denge berkat doa sore ni ataupun sore ni, wak wi apo ni, wak wi Tuhe kabul doa kito, wak wi kito bene esok hari dale peperange. Ataupun Tuhe tulung kito pado esok hari. Ha, tu dio. Mako, kat setuju gitu. Mako berdoa, ore ni berdoa, mako doh nok duk dale peperange, maso berlaku nok pere, tak dok doa lain doh. Daripado ghalibnyo kito buh lah ore panggil doa, nok wi Tuhe tulung kito, Tuhe ore panggil membenekan kito, mengalahkan musuh, gitulah berdoa, ya. Ha, daripado ore ko ore sore doa, ore lain amin, doa. Deh, ha, tu dio, mako akhir sekali hok doa ni Abdullah. Abdullah bin Jahash. Ha, yo akhir sekali kiu dio. Mako doa dio ni pelik, itu Tok Ime. Deh, pelik pado ore lain. Yo, gapo dio doa? Yo berdoa. Jadi yo kato, "Ya Allah," lepah daripado puji Tuhe, selawat ke Nabi, doh syarat bagi terimo doa tu deh. Mako dio tu, yo berdoa. Nah, doa pun supo munajat gitu, supo mengadu hal gitu. Buke mitok mano-mano dok. Ini caro doa yang terbaik. Dio kato, "Ya Allah, jikalau esok ni berlaku pere sungguh di antaro kami denge kafir Quraisy musyrikin yang mari nok sere kami ni, nah, tu dio, mako, ya Allah, kamu hatalah ore kafir Quraisy tu hok panda bab pere. Hok gagoh, hok kuat, hok bijok. Nah, tu hata yo mari jupo nge aku. Soh gi kok lain. Ha, tu dio mari pere nge aku ni, mako pere, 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 aku bunuh dio. Ha, tu dio. Lepah daripado aku bunuh yo, ya Allah, hata pulo lah hok lain yang lebih panda pado yo bab pere. Gagoh paling bijok. Hata mari kepado aku jugo. Soh hata gi ore lain. Hata mari ke dio. Ha, tu dio. Ore lain amin. Nah, tu dio. Mako apabilo dio mari ke aku, aku pere nge dio, mako aku bunuh dio, ya Allah. Ha, tu dio. Kemudie, kamu hata pulo hok lebih panda lagi, lebih gagoh lagi, mari pere nge aku. Ha, tu dio. Mako aku pere, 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 dan dio bunuh ku, ya Allah. Oh. Dio mitok lagu tu. Ha, mitok lagu tu lah doa dio. Dio bunuh ku, ya Allah. Lepah daripado dio bunuh ku tu, mako dio mencupingkan telingo ku, kerak telingo tahu. Oh, kafir tadi. Ha, kerak telingo dio lah, telingo Abdullah. Ha, lepah tu mengopangkan hidung, buai gopang tubik hidung, lepah tu membelohkan perut. Ha, dio doa, dio mitok lagu tu. Lagu tu. Ha, tu. Jadi, dio bunuh doh duo tigo ore. Lepah tu akhirnyo dio keno bunuh. Le doa dio mitok lagu tu. Lepah tu bunuh buke biaso, buke mati gitu dok. Jadi ore kafir tu wak nok maroh buleh jadi tu, mako dio panggil mengopang kat depe hidung, buai telingo tubik, soyok perut gitulah mudoh-mudoh kato. Mako, dan ya Allah, bangkitlah ku lah dio rupo tu. Hari akhirat. Ha, bangkit tu, bangkit nge telingo tak ado, bangkit nge hidung pun gopang, bangkit nge perut pun ore panggil pun bedoh lah kito katonyo. Sehinggo aku berdepe denge Engkau, ya Allah, mako Engkau tanyo ku, "Ya Abdullah, neh," ha, tu dio, "kenapo berlaku nge mu lagu ni ni?" Ha, tu dio. Mako, ya Allah, aku akan jawab, "Kerano-Mu, ya Allah, kerano-Mu. Jadi aku buat semuo ni kerano-Mu, ya Allah." Ha, tu dio. Ai, aku khidmat ugamo kamu, ya Allah. Jadi aku buleh ตัดกำลัง hok ore bijok-bijok sajo daripado Quraisy. Ore panda-panda mari temu aku, aku bunuh dio, aku bunuh dio, aku bunuh dio. Tapi aku lobo kepado mati syahid. Ha, tu tujue dio. Kalu gitu, besarnyo ore dulu rindu tu, buke sekadar Abu Bakar habih harto dio. Doh kerano ugamo. Nah, Usman pun supo tu jugo. Nah, ha, tu dio. Dan ore lain pun, kalu gitu kebanyoke kito buleh kesimpulannyo, harto habih dan sapa ke nyawo pun relo daripado sahabat semuo. Kalu gitu, jikalau kito kelih situ gak malulah kito. Dan kito ore Isle samo-samo Isle. Nah, tapi gerbe ni kito untuk ugamo khidmat ni kure, tak belah mano. Nah, tapi walau bagaimano pun, alhamdulillah, di hari ni kito mari khidmat bersamo. Nah, tu dio sekadar kito mampu dan sekadar kito buleh. Lagi pulo sakni sayo ติดใจ suko kepado perkatae ime sakni. Jadi kito wak wi dio wirid. Usaho wi dio wirid. Tak mesti banyok. Ha, tu dio. 10, 20 kok, 20 kok, 20 kok pun tak apo. Dan jikalau kito nok wak lagu tu, jikalau kito buleh banyok lagi, 50 kok, 50 kok, 50 kok. Ikut kito. Yang pentingnyo, Supayo wi berlaku berkat dale hidup kito, nah, dan Tuhe jago keselamate kito, nah, dan Tuhe jago anok bini kito, Tuhe menamboh rezeki kito, dan kito wi ado setiap hari hok buat sedekoh daripado harto kito wi tubik. Ha, tu dio. Yo gini, kade-kade ore tanyo sayo banyok kali. Sebab sayo suko kecek bab sedekoh, bab buat baik. Ha, tu dio. Dio kato, babo cubo tera bui contoh ataupun misal yang wi sayo ni iqna. Pehe dok iqna? Ke mano iqna? Napok, napok. Wi napok kato sungguh lagu tu. Nah, ha, tu dio. Misal hok buleh jamuh buleh kelih. So misal hok itulah. Ha, tu dio. Yang royak kato apobilo ore bui ni Tuhe menamo sungguh. Ha, tu dio. Ha, napok lalu doh. Lebih-lebih lagi bab ugamo. Ha, tu dio. Jadi, contohnyo gini saudaro semuo. Ha, neh. Iaitu misal kato kito duk dale rumoh sute. Duk dale rumoh. Dale rumoh ni pado golek yo ado pitu nate. Ado pitu besar, pitu rumoh, pitu masuk. Lepah tu pitu nate apo gitu gini ado. Baik. Mako jikalau kito duk dale rumoh tu, pitu besar pun kito katuk, pitu nate pun kito katuk, tanyonyo udaro ado dok, udaro? Dale rumoh ado dok? Ado sekadar dale rumoh tu. Ado sekadar dale rumoh tu. Hok luar tak masuk, hok dale tak tubik. Tak tubik, baik. Ha, tu dio. Mako, jikalau kito buko satu pitu, pitu nate kito buko so. Ha, tu dio. Hok dale tubik dok? Hok dale tubik dok? Tubik. Hok luar masuk dok? Masuk. Tapi nok tanyo kato, hok dale yang tubik gi hok luar masuk banyok mano? Hok luar masuk. Hok luar masuk banyok sebab yo udaro banyok dale luar. Oh, udaro banyok meno, dale bilik sepik yo, udaro berapo yo? Oh, itu. No, itu doh. Ha, tu dio. Lepah tu buko satu pitu. Bagaimano buko duo pitu, tigo pitu? No, masuk banyok meno angin masuk tu. Itu supo sedekoh. Dio tubik banyok, yo masuk banyok. Ha, tu dio. Sayo teringak ore panggil apo, sore ore Malaysia. Dio duk dengar sore ustaz Sanoyo Soho lah. Namo Abdullah Khairu. Nah, dio duk mengajar, tibo-tibo dio duk gemar ore sedekoh untuk bantu buat masjid, untuk khidmat masjid apo gitu gini ni. Dio royak kelebihe, mako dio ore dengar tu yo susoh, werung, werung gitu, pemudo. Mako yo baso seronok, baso nok buat. Tertarik dengan hok ustaz dio royak sakni. Nah, kelebihe sekie, sekie, sekie. Mako dio buat tubik duit. 10 riyal. Nah, 10 riyal, buh dale hok demo duk bejale tu kan. Dio buh. Buh pak tu dio mikir mari pak ai. Aku nok kelik lagi. Kalu mutu ku habih minyok tengah jale. Dio buke ore tepate. Mari dengar ceramoh yo. Pikir mari pak, ambik tamboh. Asal buh 10 riyal doh. Ambik 5 riyal. Jadi, hok sedekoh tu 5 riyal yo lah. Nah, tak apo. Tapi tak buke itu doh, untuk nok buh minyok mutu dio tengah jale takut minyok habih. Ha, tu dio. Lepah tu dio kelik. Dio kelik, sapa di pam minyok, dio masuk buh minyok sungguh. Buh minyok, duit yang ado 5 riyal lagi, buh 2 riyal ikut yo lah, buh yang ado tu. Tengoh-tengoh dio bubuh. Nah, ha, tu dio, buat lepah bubuh sudoh, dio tubik-tubik gi pak, tibo-tibo ado ore tuo duk pecak taya, taya bocor. Pah dio ni ore kijo tukar taya doh. Kijo dio tu hari yo. Mako dio pun siap lah kepado ore tuo tu masuk gi. Masuk gi tu tulung tukar weh. Ha, tulung buai pecak apo semuo itu. Ayoh, tak apo sayo tulung buat. Sebab sayo ni kijo sayo doh, ayoh pun tuo torok, tak apo sayo buat sendiri. Nah, dio buat. Sapa sudoh. Nok kelik, tak ado niat gapo dio. Tak ado niat nok wi demo balah baik pun dak, dak. Dio sepanok semato nok tulung yo. Ha, tu dio. Mako ore tuo tu pege tange. Pege tange, dio kato ko. Dio ambik duit, dio bui 50 riyal. 50 riyal. Mako dio, terimo kasih demo bui. Nah, ha, tu dio. Lepah tu wak mutu, tibo-tibo teringat. Teringat kepado Ustaz Abdullah Khairu. Ha, hok ustaz royak sakni. Dio bui so Tuhe balah 10 paling kure. Mako dio ambik talipon. Talipon tokok itu Ustaz Abdullah. Dio kato, "Ustaz, Allah sayang ustaz, sayang," dio kato. Abdullah Khairu pun sayang gapo? Dio kato, "Sayo dengar ustaz ceramoh sakni lah. Bab kelebihe sedekoh, sayo sedekoh 10 riyal ustaz. Tibo-tibo sayo ambik kelik 5 riyal. Ni, Tuhe bui 50 riyal yo. Kalu sayo bui 10 riyal, Tuhe bui 100 riyal." Tu dio. Masya Allah tu dio. Nok royak kato, Tuhe balah tu cerak. 100%. Kade-kade selalu, kade-kade lambat. Yang penting dapat. Ha, tu dio. Lagi puloknyo, khidmat Isle ni, ikut, yo, kembali kelik kepado kebolehe kito. Satu laginyo hok ni kito berhajat semuo. Sayo berhajat, Tok Ime Hakim berhajat, semuo ore berhajat. Iaitu apo? Iaitu kito ni duk cinto-cinto nok mati dale ime. Nah, tak ado ore Isle yang tak ado cinto nok mati dale ime. Nah, Ha, tu dio. Situ belako, tok kiro ore alim, ore awam, tok laki perempuan, tok kiro. Neh, nok situ. Nok mati deh. Kalu gitu, apokoh bendo yang apobilo kito buat, jadi tulung jamin wi kito, garanti kato kito akan mati dale ime? Ha, tu dio. Mako tok lain tok tidok, khidmat Islam. Siapo-siapo yang khidmat Islam, ambik berito baik bele-bele. Dio akan mati dale husnul khatimah. Kerano apo? Kerano Tuhe balah kito jenih perbuate kito. Bagaimano kito buat, begitu Tuhe balah. Mako kito dok khidmat Islam, khidmat Islam, khidmat Islam, mesti Tuhe memati kito dale Islam. Itu dah. Sebab tu ore panggil saudaro semuo. Nah, tu dio, marilah kito bersamo-samo khidmat Islam bersamo. Nah, tu dio, dan bantu, ore panggil bantu bendo-bendo yang baik, yang nok sebar bendo-bendo baik daripado ugamo kito Islam. Nah, itulah lebih kure, nah, ucape sikit sebanyok belum daripado kito nok jawab soale, insya-Allah. Nah, tu dio. Jadi, alhamdulillah, Babo Nawawi kito sakni deh sikit, dio beri deh kepado kito tentang masalah, nok kato kelebihe sangat tu buke kelebihe, makno katonyo, apo namo ni, kito tengok deh sore yang jiwo khidmat kepado agamo Allah Subhanahu Wa Taala ni, Allah Taala akan bagi ganjare denge pahalo deh wi napok kepado kito selalu doh, baik di atah dunio ni. Pah tu, tapi kito ore Islam ni, deh kito nok buat apo sajo, kito takdok harap pahalo kito di atah dunio, kito takdok harap ganjare kito di atah dunio, kito takdok harap untuk balah budi di atah dunio. Hok kito nok pado hari akhirat esok, insya-Allah. Tapi di atah dunio ni denge automatik, kito tok mitok pun deh, hok tu yo mari doh, yo beri doh di atah dunio ni. Tu pentingnyo kito nok pado hari akhirat esok. Lalu itulah, sebab itu deh sayo nok seru pado diri sayo sendiri dan kepado kaum ibu dan bapok kito yang dok nonton dale Al-Huda Channel kito ni, marilah samo-samo kito rebut deh buat kebajike, buat kebaike, apo sajo yang kito mampu. Kito mampu sekadar mano, mako sekadar kito termampu itulah yang kito beri, yang kito khidmat deh. Itulah lebih kurenyo sebelum daripado kito nok masuk dale jawab soale-soale yang sedaro-sedaro kito deh hantar melalui komen-komen yang ado dale ไลฟ์สด hok lepah-lepah mari doh. Tapi denge sebab babo sakni tu dio takdok nok jawab kerano banyok soale telajok, mako kito akan hipung-hipung soale-soale tadi, kito mari akan jawab pado hari yang lagi akan date. Kalu kito de, de selalu. Kalu takde, ha, esok hari pulok ado babo-babo lain mari, ha, mako mereko akan jawab soale-soale kito. Jadi, kalu bapok kito ado soale, buleh kito mari hantar untuk, buleh kito hubung dale reke kito ni, iaitu 092. Buleh ingat bapok. Ibu bapok ado soale untuk nok tanyo direct denge penceramah-penceramah ataupun babo-babo kito yang tubik รายการ pado je pukul 2 sapa pukul 3.30. Mereko akan ceramah lebih kure seje, kemudie setengoh je hok akhir tu kito akan buko soale. Buko soale, kalu buleh jawab, jawab. Kalu tok buleh jawab, nati ore yang lebih tahu mari jawab. Deh, soale ni kito mari nok jawab สุ่มสี่สุ่มห้า denge yakin tok yakin tok leh. Sebab apobilo tubik dale รายการ kito ni, demo akan ambik ni gi dok lepah, gi dok share, gi dok po, gi dok bowok petuo-petuo kito. Lalu itulah sekadar mano yang kito yakin kato buleh jawab, mako kito jawab. Kalulah soale sakni dok jadi 50-50, dok cerak tok cerak, khilaf ko tu, khilaf ko ning, hok ning kito nati seroh untuk ore yang lebih alim mari jawab masalah ning. Lalu itulah, sabit soale, tanyo buleh. Buleh jawab, jawab selalu. Tok buleh jawab, nati tangguh dulu, insya-Allah. Lalu tu hari ning sapo dio ado soale, tando. Deh, bo kito ning jadi bo Al-Huda Channel doh. Sapo dio ado soale, nati talipon masuk dale reke kito, iaitu nombor 092 539 1786. Ha, sekali lagi, 092 539 1786. Buleh talipon masuk. Telefon masuk, hok mano telefon dulu buleh masuk dale รายการ kito, insya-Allah, kami akan สนทนา dan akan, apo ni, kito akan ambik terimo telefon dan kito akan jawab, Babo Nawi kito akan jawab soale pado pete ni, insya-Allah. Deh, kalu ado talian buleh hubung masuk 092 539 1786. Hok ni nombor telefon hok Al-Huda Channel kito. Buleh. Deh. Bapok kito duk kat rumoh, telefon masuk, sapo yo sekironyo ado soale. Kalulah tak ado soale lagi, kito nok jawab soale-soale yang ado kemarin, hok lekah hute kemarin lagi ni. Hok ning satu babo. Yo kato ในกรณีมีบ่อน้ำในบ้านของคนไทยพุทธ สามารถใช้ได้หรือไม่ Tu. จากการที่ซื้อมา Oh, jadi kito beli rumoh. Ya. Rumoh ore Siye. Kemudie dale rumoh saat ni tu ado air doh. Neh. Pah kito tahulah kato sebelum pado ni dio buh po apo namo semuo tu dale rumoh ke deh. Jadi kade-kade telago dale rumoh. Deh, demo duk basuh apo duk jerak masuk ke, soalenyo gitulah. Jadi rumoh kito beli saning tu, adokoh air saning tu kito buleh mari guno, ambik air semaye ke, ataupun nok wak bersih, nok maning ke tu, buleh ke dak apo weh? Mako jawab dulu, sementaro kito ado soale. Baik. Bismillah. Jadi, umoh yang kito beli tu umoh ore Siye. Ya. Mako ado telago dale rumoh dio tu, telago. Mako air telago tu kito buleh guno atau tidok? Jadi, bendo tak akan jadi najis dan tak hukum najis selamo kito tak yakin kato ado najis. Ya. Tu dio. Ataupun selamo kito tak yakin kato umoh tu cemar, najis, mako dikiro umoh tu cuci. Ya. Walau ore Siye duk sekalipun. Nah, tu dio. Mako telago ni, nah, tepak keluar air, ya. Nah, mako air tu insya-Allah ore panggil tidok ado apo-apo, dan dihukum ore panggil suci seperti telago ore Isle kito lah rama-rama. Dan melainke kito temu bendo najis tu lain caro lah. Bahkan telago ore Isle kito pun dio ado najis nyato, mako hukum supo yo. Ya. Kalu gitu tidok ado bezo di antaro ore Isle nge ore kape. Telago tu ore panggil apo, jikalau tidok ado bendo najis gak, mako cuci. Dan mako dio cuci gak, ore panggil dikiro air, ore panggil apo tu? Air mutlak lah. Ya. Deh, mako nok wak ambik air semaye, nok wak mani wajib, nok wak apo semuo tu buleh belako lah sebagaimano telago biaso di umoh ore Isle, ore panggil rama-rama lah. Tu lebih kure. Nah. Itu jawape babo kito telah jelah pado kito deh. Samano mano asal tu cuci, samano tidok ado kito napok kato bendo tu yakin kato najis, mako selamo tulah kito buleh guno air dale telago saning. Baik. Jadi soale yang keduo babo, ado ni mungkin ni tok pake pelajar ni tanyo ni. Jadi yo kato dio ni cukur kepalo. Cukur kepalo. Deh. Cukur kepalo, bo kalu kato cukur. Pah tu bo cukur, bo sekoloh buko tak ado nok panje bo weh. Duk ado golai lagi ni. Pah tu bo nok gi sekoloh saning tu, deh, buh ผมปลอม, rambut ปลอม. Gi beli di Big C ke, beli di kedai rambut yo ado, biaso nok song mano gi buh merah gitu deh. Kerano malu lah kalu kato tak ado rambut ni malu. Tanyo kato buleh ke dok, bedoso ke dok yo nok gi sekoloh saning tu, ambik rambut ปลอม, buh peruk gi sekoloh. Mako masalah pakai rambut ปลอม. Ya. Nah. Bahaso Arab dio panggil barukah. Bahaso Arab, rambut ปลอม. Ya. Mako rambut ปลอม tu, nah, yang kito pakai tu, mako hukumnyo haruh. Tidok apo-apo, tapi syarat keno cuci. Cucilah sebab bendo najis tak leh pakai. Ya. Nah, tu dio. Apabilo kito yakin kato bendo tu you cuci, mako ore panggil apo, buleh kito nok pakai. Tapi syarat satu laginyo, nah, rambut itu tu, rambut ปลอม tu buke rambut ore. Ya. Buke rambut ore. Kerano rambut ore ni kehormate dio ado. Ya. Kehormate. Mako nok mai wak mai-mai tak buleh. Sebab tu apabilo kito kat rambut apo, sunat kito kambuh. Ya. Nah, tu dio. Sebab tu apabilo rambut ปลอม tu buke rambut ore, buke plastik yang dibuat sebab ore panggil sak letak rambut, ya, mako yo cuci, dan mako tidok ado masalah, yo nok pakai pun tak ado apo-apo. Ya. Nah, tu dio. Tunggu, tunggu. Assalamualaikum. Ya. Ya, ya. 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 Lepah tu? Lepah tu buleh make dok oghe hok cubo niak. Ha, oghe hok niak buleh make ke dok boh. Jadi soale yo tanyonyo, masalahnyo oghe tu dio niak. Niak mengekoh. Niak mengekoh. Buke kato niak nok make, buke nok make kambing dok, niak mengekoh doh. Jadi kalu niak, jadi niak mengekoh. Jadi niak mengekoh wajib deh. Makno niak sini niak nok make kambing. Pertanyae kato tue hok niak tu buleh make ke dok daging kambing tu? Ya, masih berhenti jawab. Ya, dengar deh, jawab. Ha, duk keno tukar gi mari deh. Ni pasal tak cukup alat deh. Sebab tu kito berhajat sikit banyak lagi deh bendo tu. Ha, tu. Mako di sini deh, ibu dio, mama dio, kito keno bezo dulu niat dengan nazar. Nah, mako apabilo iyo tak serupo duo tu. Kalu niat dio panggil lain caronyo, hukumnyo, dan kalu nazar tu lain. Kalu nazar, dengan sebab dio sebut, dio berlafaz kato nazar, ataupun dio menggunakan lafaz yang memaksakan dio buat, mewajib diri dio, meluzum, sebagai lillahi alayya, dah tu dio, mako hok tu jadi nazar. Dio jadi nazar, mako wajib keno buat apabilo hasil bendo tu wajib keno buat. Ha, tu dio. Lepah tu, dio wajib keno buat doh, mako seperti hok nok make ni gak, nok mengekoh nok gapo, wajib keno mengekoh. Kalu nazar. Lepah tu, tue hok tak leh make. Ha, tak leh make langsung hok nazar dio dan oghe di bawoh dio. Hok duk sangok dio. Ha, tak leh make. Dio dan oghe duk bawoh sangok dio tak leh make. Dah hok bagi hok nazar tu. Tapi kalu niat, oghe panggil apo? Ha, seperti azam, azam. Oghe panggil nok wak lagu tu. Jikalau buleh aku nok wak lagu tu. Tak ado nazar. Tak ado, mako hok ni tak ado masalah. Nah, oghe panggil tak sir wak pun tak apo, tapi buat tu comel. Sebab apo? Sebab kito janji dengan Tuhe. Wak wi lepah hok Tuhe, janji, kito janji dengan Tuhe, mako kito boleh sungguh kito buat supayo tunai janji. Mako dah hok niat ni kito buat comel, tapi tak wajib, sunat kito buat, dah baik kito buat, lepah tu kito buleh make seperti pokati. Kalu kato yang hok kato ni nazar sakni. Lepah tu yo gi make. Adokoh kambing ataupun bendo yang nazar sakni tu dikiro kato soh ke ataupun keno itu semulo ke sekadar mano tu? Dak, tak apo, yo tak batal, tak batal. Cumo dio keno gi beli daging mai gati hok sekadar hok yo make tu. Ha, kato yo make setoko, setoko. Ha, setoko mai gati lah kito kato gitu yo. Ha. Tu aja. Ha, itu soale keduo dari ibu itu, mak dio sakni ado rumoh tu. Dan maknonyo kalu ni doh ni, sambil tu nok perlu pado ibu bapok ni, tengok ni ado so ni. Mai live show ni. Jadi keno cabut gi mari, gi mari deh. Sapo yang nok khidmat buleh. Deh, sapo yang nok bantu kepado alat-alat buleh masuk ke akaun bank kito supayo kito buleh beli alat lagi lah. Ni kekurange sajo kerano deh, soale-soale kito nok jawab keno duk bergilir apo banyok perkaro lagi. Baik. Soale sakni kalu sekironyo sekadar niat sajo, tak ado mencukupi syarat ataupun rukun hok nazar, mako jadi niat. Adopun kalu kito gi sebut alayya, deh, atas aku ni sekironyo kalu aku sakni dapat anok perempue ataupun aku dapat kerjo itu, aku nok make kambing, hok ni jadi nazar. Nazar, kito sendiri tak leh make dan jugo oghe yang duk di bawoh jagoe kito, anok kito pun tak leh make apo semuo. Hok tu nazar. Adopun kalu niat, sekadar niat. Ha, sambil moh kito ni banyok ni. Kalu kito tengok keadae dale masyarakat kito bab nazar ngan bab niat ni kito tak nok bezo lagi apo-apo. Sebab kade-kade kito tengok kato demo kato nazar, tapi demo tak ado gi kato alayya, atas ku. Deh, tak ado itu. Sekadar kato niat yo. Niat lah hati sore kato kalu lah aku, kalu, kalu. Ha, kalu deh. Baik, kalu itu, hok tu soale sakni tu nyato doh, babo kito jawab. Baik, kito gi tu yang keduo pulo, soale. Ya, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Ya, ya. Ya. Lepah tu? Lepah tu? Ya. Jadi soale ni, soale yang keduo kito dale talia telefon kito, yo tanyo kato kito gi semaye subuh di masjid. Kemudie semaye subuh di masjid sakni tu kito gi de dengan tok ime ni rakaat yang keduo doh. Jadi apabilo rakaat yang keduo, tok ime semaye, apo siap rakaat keduo, kito gi rukuk, kito gi iktidal, baco kunut kito ni. Apabilo baco kunut, tok ime ni Allahummahdina fiman hadait, wa afina fiman afait. Kito amin, amin. Kemudie soale tanyonyo, kito ning gi de rakaat yang keduo. Pah tu kito gi sudoh yang keduo, tok ime, "Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah." Kito naik bangkit sore ni cukup yang duo rakaat ni. Kemudie soale tanyonyo, rakaat yang keduo yang kito naik selepah daripado rukuk, kito nok baco apo ni kunut tu, Allahummahdini ke Allahummahdina? Yo tanyo. Sore dio. Nah, jadi. Nah, sore dio tak, jadi dio takdok siapo ikut dio belake dok lah. Takdok ikut belake doh ni. Kiro sore doh. Ado ore makmum belake pulok turut kito ke sekadar kito sore doh? Kito sore. Ya. Kito sore. Ya. Dan kito sore tu ya asal sore Allahummahdini lah. Ha, tu dio. Tapi jikalau kito nok buh mahdina pun, Allahummahdina pun tak saloh. Ya sebab ya doa, lebih-lebih kito kosak ore panggil apo, nok gama ore Isle semuo. Ya. Dan tapi wala asal pun dio sore ni Allahummahdini lah. Ya. Ha, tapi duo-duo tu buleh belako lah. Ya. Ha, buleh. Tapi kalu pado asal sore tu mahdini, mado doh, kalu kito nok buh Allahummahdina pun takdok masalah, kalu kato batal dale baco kito doh, buleh. Ha, tapi kalu asal sore tu Allahummahdini lah asal sore tu. Tapi le doa kito nok buh Allahummahdina pun takdok masalah, buleh. Ha, ya, ya. Ya, terima kasih, terima kasih. Ha, baik, babo kito deh. Jadi sekali ado soale hok tinggal tu, eh. Soale tinggal ni. Dio kato ทำหมันแมวได้ไหม babo. Nah, tu kito nok ทำหมัน ke panggil kucing. Kucing. Nah, tu dio. Mako di sini dah ya khilaf ulama. Nah, tu dio. Tapi ya khilaf sekalipun, ke panggil ulama bahas di masalah manfaat ngan mudarat. Ya. Jikalau ado maslahah, dah mako buleh. Ha, ataupun ado mudarat, buleh. Misal kato, keno-keno kito ni pero beranok, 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 tak ado nok pero, tak ado nok jago. Duk kecing rato apo gitu ni, mako ketiko ni, ore panggil dimaafkan, buleh kito nok ทำหมัน, buleh ore panggil kucing jate kito tu, supayo ore panggil tok siwi dio, ore panggil apo, tok siwi dio beranok tino dah. Tok siwi dio beranok apo gitu ni, tak ado, buleh, tak ado masalah. Jikalau mudarat, mudarat. Ha, tu dio. Ataupun tak nok jago apo gitu ni. Ha, tu walaupun asal tu, ya, kito lepah pun tak apo, tak masalah. Nah, ha, tu dio. Lagi ado lagi hok tu, hok ni. Ya, assalamualaikum. Ya. Gino? Tak siap, tak siap. Ha, terang, terang semula, semula. Tak siap soalan ni. Gino, gino? Ha, yo, yo. Lepas tu? Anok kito anok laki-laki. Kemudie hari ni dio ni besar, วัยรุ่น tuo lah. Dulu ni kito wak serie yang dio. Yo tu mati doh. Ha, yo mati doh, tak ado wak satu rie lagi. Gapo, ngekoh? Ngekoh, ngekoh. Ha, nanti dengar jawab soalan deh. Nanti dengar jawab soalan babo nok kato gino. Ado satu rie lagi tu, bo yo tuo dio, besar วัยรุ่น dio mati dulu. Dah mati tak ado nok ngekoh serie lagi. Deh serie je. Ha, ya, ya, jawab apo? Ya. Ya, asal mengekoh ni dah dituntut wali lah kito kato, dah ngekoh bagi anok dio. Mako dituntut tu bilo? Apabilo berlaku beranok. Dah hari yang ketujuh, jikalau kuaso ado kemampue, Dan jika tak kuasa, ha, minta tutup hari yang ke-14. Ya. Maka tak kuasa gi 21, maka tujuh-tujuh gitulah. Ha, tu dia. Maka ia kelih kepada kemampuan kita masa sunat kita buat tu. Ya. Masa sunat kita mengekah. Hari yang ke-7 ke, 14 ke. Maka jikalau kita boleh, ya, kalau perempuan seorang, seekor. Kalau lelaki dua ekor. Dua ekor pun kalau kita mampu. Dan kita ada kuasa. Dia tak kuasa seekor pun tak apa. Ha, tu dia. Maka jikalaulah masa ia beranak pada hari itu tu, kita ni mampu seekor sahaja, ya, maka kita buat dah, maka sudah dah lah. Ya. Ha, sudah dah. Jadi, tak ada kena wak semula dak dah. Tak, tak. Puasa kata dia ni, dia puasa lekat, puasa nak buat. Ya, tak ada apa, sembelih lah. Tak ada apa. Jadi, mana tak ada tutup apa dah. Tak ada tutup apa dah. Nah, sebab ya wak sudah, sudah dah. Ya. Nah, ha, tu dia. Ya. Ya. Jadi, apa ni, ibu dia sana itu, hok tanyo masalah ni, maknonyo asal tu tutup di atas orang wali dia, dan makno ibu bapak dia untuk mengekoh. Jadi, apabila kita saning tu buat dah satu gie, kita des gie je. Lepas tu, yo gi mati dah tu kak, makno sekadar tu lah dah, sekadar buat tanah kita buat lain dah, sekadar tu je. Ya, assalamualaikum. Ya, ya. Ya, ya. Cabut rupuk betul dengan kubur. Satu lagi. Ha, satu lagi, ha, satu lagi dari rumah dah. Ha, sembur racun, sembur ubat atas kubur boleh ke dak? Jadi dua soalan. Soalan pertama, gi cabut rupuk boleh ke dak? Soalan yang kedua, sembur ubat boleh ke dak? Dari atas kubur deh. Lagu tu? Ha, nanti jawab dengan jawapan dalam lesson tu deh, insya-Allah. Ha. Ya. Ya. Jadi, cabut rupuk, ya kubur ni, ya ada tempat lalu. Tempat orang berjalan. Ya, hok bukit, celoh, celoh. Nah, maka kalau di celoh ni tempat yang orang panggil apa, bukan, tak betul mayat. Nah, tu dia di celoh tepi-tepi tu, hok tu tidak ada masalah. Nak cabut pun tak apa. Nah, tak ada gapo hok tu. Ataupun atas kubur tu. Nah, tu dia hok ni ulama hukum haram kita cabut. Kerak tak apa jangan cabut. Nah, tu dia sebab apa? Dia kata sebab ya benda basah ni ia duk tasbih Tuhan. Benda makhluk semua duk tasbih Tuhan. Maka apabila tasbih Tuhan, maka si mati di bawah dapat manfaat. Ya. Sebut zikir kan, dapat manfaat. Maka dari cabut tu, maka hilang faedah si mati dapat. Seolah kita menyakiti si mati lah. Ya. Ha, tu satu pendapat yang kata lagu tu tu. Jadi sebab tu tidak boleh cabut rupuk di atas hok orang panggil apa tu, hok atas betul hok betul atas kubur. Atas kubur tu. Ha, tu dia. Kalau semut lajak itu, maka kita kerak tak apa. Ha, kerak buai tak apa. Ha, tu dia. Adapun hok sembur saat ni pun serupa. Kalau sembur saat ni tu, kelih dah benda. Maka alat yang peracun mapuh najis ke dak? Jikalau alat tu najis, maka tak boleh sembur kubur, tak boleh. Sebab seperti menghinakan kubur. Apa ni, kita gi curuh benda yang najis atas kubur tak boleh. Haram. Nah, tu dia. Maka kalau sembur tu mapuh dak? Mapuh juga. Serupa kelik kat saning lah, kelik kat saning. Ha, tu dia. Maka hok ni hok tahu marilah, di sana ada ke dak pendapat yang kata makruh tu tak tahu lagi lah. Ha, tu dia, hok tu hok tahu tu lagu tu lebih kurangnya. Ha, maka insya-Allah lah jikalau kita, gana? Sehari dua hari naik. Tak ada masalah, tak ada, ya tak kira lah. Ya, kita buat yang mapuh dengan kita. Dan kita menghilang dengan kita, kita punca. Sebab tu, kalau mapuh tak apa, mapuh. Misalnya kemarau kering. Ha, tu dia mapuh dah. Kita cabut tak apa tu. Sebab apa? Ya tak tasbih Tuhan dah, ya mapuh dah. Sebab tu apabila kubur, apabila orang mati, kita tanam, kita cocok apa? Daun kayu kan, daun nyo ke apa gitu ni. Selama duk basah, haram kita buang. Ya. Selama duk basah, daun duk basah dia hijau lagi. Dah tak kering semua lagi, haram kita buang. Sebab apa? Sebab dia duk tasbih Tuhan. Maka tasbih Tuhan si mati dapat faedah. Ha, Ha, tu kito buat supayo kito cabut faedah daripado manfaat daripado si mati. Hei, aku nok bendo ni, mu cabut apo? Ha, tu dio. Sebab tu malaikat dio kering, kote habih doh. Ketiko tu gi buat apo, mai buat lain pun takdok masalah. Mako qiyas di atah tu, hok upuk pun supo lebih kure tu. Nah, ha, tu dio. Yo. Jadi lepah tu sakni satu lagi tu, hok dale komen dio tanyo masalah ประกัน. Hok telitah ni lah. Oh, ประกัน sakni. ประกัน ore panggil apo, ชั้นหนึ่ง lah kito katonyo, ประกัน kereto dan ประกันสังคม. Ha, tu. Mako ประกัน ni kito bagi duo, saudaro-saudari semuo. ประกัน hok serto baya asal. Hok kito nok baya kereto sokmo tu ke, ประกัน hok tu tu hok ภาคบังคับ atau terpakso, hok apo ni, unde negaro yo pakso suruh kito buat. Ha, hok tu. Hok ambik kereto pak yo keno buat tu. Dak ni hok lah ni kito baya asal. Baya asal serto ประกัน. Ha, พ.ร.บ., ประกัน พ.ร.บ. Hok tu tu, yo pado asal ประกัน tak leh. Tapi hok tu tu dimaafkan. Kerano apo? Kerano dipakso oleh unde negaro. พ.ร.บ. Ha, พ.ร.บ. tu. Adapun ประกัน ชั้นหนึ่ง ชั้นสอง hok tu tak buleh, haram. Hok ni ittifaq ulamo tidok buleh, haram. Sebab apo? Sebab dio nok gi kepado judi. Kerano io ado gharar. Mako hadis nyato sahih, naha Rasulullah anil gharar. Nabi lare semuo perbuate yang buat ore panggil apo? Nok bawo kepado judi. Makno judi, eh? Ha, tu dio nyato sekali, apobilo kito ประกัน ชั้นหนึ่ง ชั้นสอง ni ke, apobilo kito ประกัน prop, tak berlaku apo. Habih free duit. Habih free. Tang yang keduo tak berlaku apo. Habih free duit. Nah, ha, tu dio. Dio berlaku sekali pak, labo lipak gando. Bawo baya 10,000, baya 20,000, buleh 200,000 misalnyo. Ha, tu ore panggil judi. Ha, tu dio. Mako ประกันสังคม pun supo belako. Bab ประกัน ni buleh kato 90% haram, melainkan satu yo. ประกัน hok ore panggil apo ni? ประกัน hok ore panggil apo, hok tabarru'. Ha, ta'awun. Ha, ta'awun, tabarru' seperti syarikat mati. Nah, kito bui-bui. Ore ni namo apo, namo mamak. Masuk syarikat mati. Baru wi duo kali baru 10 kok, limo kali, limo kok sekali mati. Ore mati duo ore baru, yo wi 10 kok baru, tibo-tibo yo mati. Buleh 20,000. Hok ni tak apo hok ni. Sebab apo? Ore panggil akad tabarru'. Ha, ta'awun, tolong-menolong. Ha, ni tak ado apo hok ni. Ataupun jikalau akad tu di atah dasar ore panggil rugi labo, hok ni haram. Nah, ha, tu ore panggil apo? Ha, lebih kure masalah bab ประกัน tu. Jadi alhamdulillah, dan saudara kita yang dihormati sekalian, jadi dari sebelah akhir dari rakan kito ning, beberapa soalan yang Mabawi kito sudah jawab pado kito, mako kito bulehlah samo-samo kito dengar lah jawape saning, ado beberapa soalan-soalan yang bersangkut paut, mako deh pado pete ning deh, kalu tengok dengan maso tu, je pukul 3.30 doh. Deh, habih maso kito, insya-Allah, lain kali pulo kito akan bersamo pulo dengan Mabawi kito dale rancange kito ni pado hari Jumaat depe, dan esok hari kito berjupo dengan Mak Ngoyah. Rakan kito esok ning, deh je pukul 2, kito berjupo dengan Mak Ngoyah untuk muslimah. Esok ni bapok kito, kaum ibu kito. Deh, kaum ibu kito esok buleh samo-samo kito mari, samo-samo tunggu. Deh, je pukul 2 ning marilah kito buko ไลฟ์สด kito, mari buko Facebook, lepah tu gi teke Al-Huda Channel. Deh, walaupun kito tak ado jadi saing lagi, jadi saing doh. Kalu tak ado jadi saing lagi, kito gi teke tepak ibu tange jadi ถูกใจ. Supayo kito buleh ติดตาม dale page Al-Huda Channel. Apabilo kito teke di situ, mako dengan automatik deh, apabilo sapa masuk, dio mari naik dale โทรศัพท์ kito. Ha, tak ado payoh. Ibu bapok gi cari Al-Huda Channel, lepah tu gi ถูกใจ tu. Yo ado gambar ถูก tu, gi ถูกใจ situ, jadi biru naik. Mako dengan automatik, apabilo tubik TV channel, deh, channel Huda Channel ni, dio akan naik dale apo ni, dale laman Facebook kito. Jadi esok, insya-Allah Taala, deh je pukul 2 lebih kure, kito akan berjupo dengan Mak Ngoyah kito. Mak Ngoyah kito ni seore terkenal, seore masyhur dari kalange-kalange kaum muslimah kito, kaum ibu kito, buleh kenal kat Mak Ngoyah kito. Esok insya-Allah Mak Ngoyah akan mari jupo dengan kaum ibu kito dale ruange Al-Huda Channel insya-Allah. Dan bulehlah samo-samo kito pakat tunggu deh esok. Dan Tiap-tiap hari deh, tiap-tiap hari ruangan kito ni akan ado babo-babo akan mari ceramoh dale Al-Huda Channel kito. Lalu sebelum pado kito nok katuk majlis kito deh, ibu bapok kito yang mano belum lagi ado saham deh, ado berkongsi dengan kito di sini, marilah kito wak amalan istiqamah kito dengan bui kato, marilah kito pakak tolong, mari kito pakak bantu untuk nok menghidupkan channel kito ni Al-Huda dengan kito beri sumbangan on masuk. Nok mari tak leh di sini, kito on masuk mudoh. Kalu tak reti wi anok kito, deh hantar 20 kok, 30 kok, 50 kok, 100 kok, 1000 kok atau berapo ikok pun, asal kito wi ado amalan istiqamah kito dale untuk jadi bekal kito di hari akhirat esok. Lalu itulah sayo sudahi pado hari ni. Doa sikit. Ado apo dah? Jadi kito sudahi, dan sekironyo ado saloh silap dale ucape kami, dale muzakarah kami dan jugo dale beri jawape hukum-hukum tu, mako marilah samo-samo kito cucuk air kemaafan. Sekian, wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.